Omorigereria abanasiasa nigo basabirwe gwesokia na gokonya ababugia chingero chingaki bare moyo buna enchera eyemo y'okobasira. Aya nigo akwanwa ase omoyega oyomo ime y'ekaunti ya Nyamira bw'okoenia nyagosira oyio orenge oyomo obo bw'ababugia chingero ase chinsemo echio. Omoriki oito Polycarp Okara namange. Nase omoyega oyo iga bw'ebirero. Abanamuziki baito twanyorire ogoakwa okonene. Oyio bareta abanto amo, ababugia amo n'abanyakenyoro korwa ase ensemo echiga chia mochenwa, erio komorera omobugi naboigo omoteri ase erieta Enoku Gisore Orwenyo, oyio buya omanyekanete buna Enyakaruga. Bono buna Gisore tware komoroka Enyakaruga, yaani earchive, iga abwate amatera aria ase onsi pi omotwe, morarige agote ng'a tekuna nkero gete gagotera, chirekodi chia monyoncho chionsi pi, getoka ne chia miriri. Nabo okonyora ng'a totera oringe obotaka obeka ndoro lakini agotera engero yane. Igo nomonto orenge omuhimu sana twasirire. Egati y'ababugi abwo baikire nase aya iga nigo batogirie nyagusira koba omonto bwanchete ekegusii, ekio atumeka buya ase ogotera amatera y'abateri bande ime ya Gusii, egento kiare kogokia abange. Gisore nomosani, naende omwana omosiki. Ekero nachagete omosiki ntoumeranete nere, akangokia esauti. Amaene ngotera arenge, gekorokana ninwe motare kogora YouTube konya teracha totebani omande taibo? Ase omoyega oyo iga nigo abanamuziki aba iga banyare koba bagwesokia na koraria obomo egati y'abanamuziki, nenchera eyemo erabairere barabwo boka abanyene kwegendereria. Nare korua echangamoto eyemo naki tiga tobwaterane, ntobasa konyorana ekero ki'obokong'u. Tiga tobwaterane ekero ki'eraa. Ekeunga chinsa ibere Nekia togochaka neng'ana y'ogoichania korwa amakweri ase buna aya. ebunge ya bobasi, na mono Igo ime. nkobatebia ng'a ababugi baminto, tiga tobe egento ekemo, naende egento nataka tosirie, okogambana. Eki nakio egento mono kiaretire obokong'u. Na abanto mbare tobwate bare chipromoter, onye koroche toigwanani na nyarebe mono, aye takonya komoirera amang'ana ane ng'a oria are iga oria takonyara oria tagokora ki. Ere nandoche nabo nkonyara naki gekogera are omosani one. Igo bono ababugi gaki tiga toigwane naende toche amo, totige amang'ana ya omonwa, amang'ana ya omonwa omanyete nari togoteba ng'a okogambana. Ase ensemo yende nigo bagende koba bakoboria amashabiki, kwaneki buna nkobasiira bare chingaki bare moyo, erio begendererie rika ri'okogambana. Abanto baminto, more especially amashabiki aito na abanamuziki, once omwana omino anyorire problem buna inse oranyora, intwe twamenya nyagitari mambia komara goka. Amatera aya naro abanasiasa bagotumia baba abachumbe. Kamoranche moite abanamuziki mono. Ekero gwaterire ogotera gwakanirwe, ntebie otere rimo, oganye emiaka etano naende oche komorigia. Gaki chibesa chinchisaine. Nomoerio oye nigo bagende koba bakoboria abanasiasa koeneki buna nkobabeka bare buya, enyorekane buna amatera amange nigo bakonyara koba bakoyatera naende chingaki chie chicampaign, korende batigara bachandegete. Abanasiasa bonsi pi, etogocha kobekana amo bono tobatebi, oyio ogotera omwanamsiki, ani omwanasiasa, mwanamsiki onde ogotera omwanasiasa, atarakanwa besa erochekaine, etogotangana intwe. Sababu togotera okanye emiaka etano, nonye ninwe nkoraserwe more bibiti kwaganya emiaka etano. Bono mwamanya goika mwateba ng'a abanamsiki aba mbabwati goti, nabo oranyore nasaba, sababu nakanete. Nokwegena ng'a abanamuziki batikonyara koba bakoigwigwa korwa ase orogongo rwa Gusii, erio banyare koba bakwegendereria ase amagima abo. Bariki, tiga nterete ribina mosinya bw'ombori korwa nyachenge. Iga ntigere aa. Ginkoripotera egetaseni ki'obwanchete kia Getembe korwa ase ensemo echiga chiamochie. Enwa, ime ye ewadi ega ye rigoma, ebunga ya bogetutu ase abe ekaunti ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.